Amen. Madaydayaw iti apo na danunan manan tin tayo panaglangan-langan. Kadagiti kakabsat tayo tabalasi tao saan kon nga i-mention pa. Amuyon ket amuyo nga kankanayonan. Dagiti kakabsat yo nga kanayon nga live streaming ket kanayon nga kasakop da kayo. Iti nga aramid iti para iti apo. Isi kablaw mi itinagan iti apo ken ti ayat iti apo isu ti dumanon kata kayo. Ket arakupon na kayo iti presensya iti apo metlaeng. Ket kasakbayan, intay nga rod rugyanan, dahiti ramte ti apo, intay nga rod ti panagkararan. Naayat, nabilag man nakabalin a Diyos. Umay kami ken ka, tapno may da ka manilidayaw, itan-o, pagyamanan tinaindak kala no Diyos. Manipod ka dagiti kaunagan ti puso mi, iti biyag mi. Iruknoy mi hapo ken ka, tinapalao sa panagyaman mi, panagyaman nga kanayo no Diyos nga saan nga agsarday. Gapo tesika iti Diyos nga agnanayon. Ket sikan tupay laeng iti Diyos ti kamaudyanan iti aldaw. Agyaman kami hapo kadagiti matalek nga karim kadagiti sasaom. Agyaman kami hapo ti balay giti tunggal kanito iti panagbiag mi. Wenno Diyos awan iti sabali o hapo yang kami awagan itag-ay kanipukkaw ni dilaeng iti man nakabalnganagan mo gapo itinagan ni Apo mi nga Hesu Kristo. Ket apo ti panagpakumbaba mi umay kami pay agpadalus ken ka. Dalusam apo ti puso mi pakawanen na kami apo. Ti tunggal aramid mi sang saan nga nakaiayo di ta imatang mo. Dalusam dagiti apo panunot mi tapno kasta maikari kami nga umawat kan kanayo na apo dagiti sao nga maiwaragawag ken maitukit apo kadagiti puso mi. Agyaman kami ken ka. Itangal daw Diyos aklunan mi ti balaygi. Agaramid ka apo ti nakakaskas daw ti tunggal maysa. Sagido maapo dagiti kasapula na apo ti panakaagas. Waya mi da apo manipud ti ulo daging gana ti dapan daw Diyos. Aramidi mi da apo nga naimbag na salunat na sika apo iti puon da kami dagiti sanga. Isu mairama na apo ti kina imbag apo iti parabor mo ken panangagas mo. Ket kadagiti kasapulan pa tinaduma-duma o Dios ipasabot mo kadi apo saan daman nga maibalikas nga mumapo ti kaunugan kadagiti puso da. Mabasam apo dagiti nagan wenno mumapo dagiti content apo iti panunot da. Wenno Dios nabilag ka man nakabalin ka. Ket na Dios agyaman kami ken agyaman kami maitag-ay apo iti adipon mo nga mangiwaragawag iti saom. Kasta mo taabot iti saom, Father God. Benisyuna manintara mo apo. Ket ti Dios agbalin kad apo kirit mi pigsa mi apo. Nga kas apo magmagna nga sika apo ti kakuyog mi. Dagiti saom apo ikita mi ida apo. Daisuda ti mangpatibgar iti pamati mi. Agyaman kami ken ka o Dios madaydayaw ka unay ken maitantano ka. Dagiti ti dawat ken ti kararag mi may putinagan ni Apo Jesus. Amen. Amen. Tiga mo dyan, kakabsat, kinti nga rug kantahan, unkas pa ng rugi. Iti, himong tayo, hindi kantahan, di kanta nga, nusumraton sa santo. Iti, when the saints go marching. Amen. Yes. Yeah. Dahil di ba nagtip-tipan, dahil nagsala. Tani ako Diyos, hindi ka natin yung freedom. Amen. May saan sa sanga ini, itiday tayo lubong. Ijay na lanyag na ini, itahin nakagturo. Lusumrat kung sa santo,
tayo ket sa santo ni Apo Dios. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Matay dayo ka. Apo. Tutuloy tayo nga kakabsat. Tayo dayawan ti Apo. Ito Diyos, sagyaman kami, di Apo kanito. Sika lang Apo, tegturay katigiti biyag mi. Sika tegturay ti dahi tingalubong. Sika tegturay kadagiti nagbabatan mi kastamot Apo ti dahi tingadiso. Agturay ka. Agturay ka o Diyos. Amen. Hallelujah. Jesus, we enthrone you. We proclaim your King. We proclaim you are King. Standing in
We lift up your name on high, Oh, let's God. worship the Lord. Worship Him with all your hearts. Dayaon tayo, manipot ikaw, Yes, Lord, puso Father. tayo. Hallelujah. Ay tayo, nagtitibag tayo kapsa. Hallelujah, Lord Jesus. Sunalaang, di may karinga may Amen. tayo. Amen, Lord. Sunalaang, di may Oh, Father karinga God, we kanta. thank you, God, Lord Jesus. Sunalaang, di may We karinga lift up amin. your name on high, Makamadaya, Lord gloria, Jesus. at panaginamo. Thank you, Yes, Lord. Jesus. When ako, itay-dayo na kanayo no ako. Day-dayo na kapo. Ani kanito, iti panagkiyas. Kapag yamanan na ka na yung Diyos, paminsan man nga panlangit mo, itong galmaysa. Jesus. Agyaman kami o Diyos. Iti panagkay-kaysa ngayon, surusulong ka na kami, bangos ka iti sa home. Amen. Giyaman kami o Diyos, tulungan na kami nga tumigkay, di Amen, pamakimig, Lord. di Amen. relasyon, di tunggal maysa, kanta iti hapo nga ramit mi, live streaming hapo, tapno maigaw ato hapo, nagiti sao mga hapo, tapno mapabilag hapo, nagiti buyag, dingdingyag, kastamad kada kami yung hapo. Amen. Amen, Lord. Giyaman kami unay ken ka, Lord. We expect, Father God, that you're going to do something Lord. special. Because your power, Father God, is here on Yes. Your power is in Yes, our midst. Lord. You're a powerful Yes, God. oh God. And through your Spirit, Father God, He will always give us, Father, the comfort, teach us how to love each other, Father God. Amen. To teach us, Father, how to be united in spirit, Lord. We thank you, Lord Jesus. We thank you, Holy Spirit. We thank you, Father God, for your love. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Kag sagana tayo nga ron ng kakabsat, kag tayo nga ron awatan. Kag tayo di sagana ti puso tayo, mga awat ti sa oti hapo, kag tayo bak nga ron ni Pastora Joy, tayo sunay ti umayen, mangipaay kada tayo. Kinaisang sa ngayon nga karaong nga saan punos nga mabangles. Kapo tagtagdayo tayo tagapsat. Amen. Dayo di hapo. Thank you. Thank you, Mana. Thank you, Sister Honey. Praise the Lord. A blessed and a victorious Sunday to us all, my brethren. Sino po sa atin dito ang na-bless? No, naawatan tayo kakabali tigapuanan ti Diyos kadagiti bibiyag tayo. Yakpat yan nga haan tayo nga narik na iti presensya ti Apo, kabayatan nga nagdaydayo tayo. Yung awit kanina in the move of the Holy Spirit is so powerful. But before we continue, mga kapatid, pwede po ba tayong tumayo? At makipagkamayan tayo sa ating mga kapatid, kahit 5 lang, katibagang kanya na, I am so blessed. I am so blessed. I'm so blessed. I'm so blessed. I am so blessed. I am so blessed. I am so blessed. I am so blessed. All right. I am so blessed. Thank you. Thank you, kakabsat, ti panagtulnog tayo. Kaya't kuman nga irugi iti mensahe iti Apo iti kastoy. Ta iti panagkuna iti tattao kakabsat kat binaybayan isodan iti Apo. May connect dati ginaadal tayo tatay nga many people worry kuna nagat many people ngagpanpanunot nga basta tayo nga dali mas taratay. Kat ado dagiti wagas tapnon iti kasta ket datayumot lang iti makagapo no apay nga agworworry ka wenno saksak tam iti bagim kuna nga kasjay. So they thought kakabsat dagiti tattao, they thought God has forsaken them. Kasta iti panagkuna dagiti tattao kakabsat. Intayo man ijay verse tayo Matthew chapter 28 verses 18 to 20, and I entitled this Go. G-O, go. Matthew 28 18 to 20, and Jesus came and said to them, all authority in heaven and on earth has been given to me. 19. Go, therefore, and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Verse 20. Teaching them to observe all that I have commanded you, and behold, I am with you always to the end of the age. Ano tibagbagana dito kakabsat, go into all the world. Tell to all the people that I have not forsaken them. Iso nga kung kuna ni Jesus si Jai, go therefore
and tell to all the people of the world or nations about me, about God who never forsook the people, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Ti Ilocano, in kayo, kunana ni Apo Jesus kakabsat. Ket ibagayo amin nga tattao dito'y lubong that I did not forsake them because I care for them. Amen. Kunana ni Jesus, I came to this world and I died for them and I care for them. So dagiti tattao kakabsat nagkamalida iti interpretation nga haan isuda nga binaybayan ni Apo Jesus kakabsat. Actually, in mind ni Apo Jesus, dito lubong tapnon diti kastakot matay isuna, gapuna nga rodta, He cares for us. He cares for every single soul in this world, kakabsat. And the truth is, who are these witnesses? Sino dagito ibagbagan Jesus Christ dito nga go, kakabsat? If God is here right now, go kunana kanya tayo tangagundaway kakabsat, anya tisungbat mo. Lord, later po ko na. Lord, damdama ko na yun siguro kakabsat. No daduma, datayo ti ayan ti problema kakabsat, isungay ti lubong kat nakagulgulo, no daduma, tawan iti mangayat nga mapan kakabsat. Isungahan nga na mauawatan iti tattaw dito lubong kakabsat, truthfulness of the Bible, because nobody wants to stand as a witnesses. How can we go? Number one, aliswan tayo kakabsat. Be constantly filled with the Holy Spirit. Kaya't mo nga agrobrob deta apoy mo. Kaya't mo nga agrobrob deta apoy iti passion mo. You want to be an effective witness of Jesus? Be constantly filled with the Holy Spirit. Dapat tuloy-tuloy kakabsat. In Acts chapter 1 verse 8. At itinagin mi di Friday. So, kaya't ko nga i-share matlaing kakabsat. So, but when the Holy Spirit comes upon you, you will be filled with power, and you will be witnesses for me in Jerusalem, in all Judea and Samaria, and to the ends of the earth. Amo yung kakabsat dagiti truth about fullness of life, nga haan nga mawawatan dagiti tattao, dagiti kinapudno nga may panggap iti kinapaypayso iti biyag. Umuna, God alone can keep His promise, for He knows the future and He is in control of everything. Correct? Dahito iti may nga truths iti life kakabsat nga it is filled when no complete. Isuna lang iti adda kabalinan na kakabsat nga mangtungpal kadagiti amin nga karkarina gapuna ta isuna nga rod iti akin control iti amin nga bagay. May kadwa, God alone gives the power to fulfill His word through us, and God alone share His joy with us in accomplishing His will and participate His purpose. Kaya't nangasawen kakabsat, the fullness of life can be attained through Jesus Christ alone. It's only God alone kakabsat. So if we are trying to look kakabsat our best from this world or doing our own ways kakabsat, tapno niti kasta ma-achieve tayo the fullness of life, I think we will fail. Tay bukod tayo laeng, we will fail kakabsat. Sample lang. Try to get married. Subukan ti agasawa, kadagiti awang pa asawa na, tita. Hang kayo ngay discourage, babalasang, babaro. Hang kayo discourage, but this is reality. No ti ammom, kat matakasam iti emptiness iti biyag mo inton no agasawa ka, you are wrong. Try to get married. Why? You will be frustrated with many broken promises. Sino dito yung dagiti padak nga dasawa na, ingatoy man imayo, kakabsat, hangkay babain. O reda kayo ta online, ingatoy yung imayo if you are proud. Okay. Tumay dongo hani ko lakay ko nga mahal na mahal ko. I-rebel ko man langin eh. I got married with my husband 7 years ago, more than 7 years ago. Kat idinalpas kami nagkasar, palukmag na nga palukmag. So, I promised my husband, aglus wait nakton lakay ko na. Ngam kaasi ti apo manipo diding gana tanghal daw na lukmagak pay lang kakabsat hanak pay kimutong. So, you will be frustrated with many broken promises. Ngam ko kanila kay ko, papayat din ako nga mangkulam mo no kano. Try to get married. Try to get married. Failure if that is your basis, kakabsat. Because always remember, you will be frustrated with many broken promises. May kadwa, you don't have to resist your obligation. No, agasawa ka. Alangan mat nga, ibagam kin nila kahi mo. Idibalasa nga kanak nga gugugas.
Hana nga aglablaba. Si Kati agugas, takinayat mo tinagasawa. Dangod, sa bali nga agugas, no, di si kakat obrat na ng deta. Si kamat nga baro, hamo nga ibagbakan ni bakit mo nga hanak nga pagsidsidaan ti kasta, idi baro ak hanak nga agsidsida iti kasta kung kunam kid di kanyanan. Katawaan na kalaki din ni bakit mo, pues, no idi hang kagsidsida ko na kanya makat, tatta, ano, samti agsida ti mamintlo ti nga ikan nga mamintlo maulit-ulit tinagan na kuna na kanya makakabsat. Amoy dayan? Sap-sap mamindwa lang. 555. Okay, that is not a guarantee of having a fulfilled life. Dapat kakabsat malagip ko tuloy DJ kasinsindete dinme. Kasinsindete pastor nga dinme DJ Bible School ko na nga kasi ka di girlfriend nakat no datanto ti agasawa ko na hangkan tupulos nga aglablaba. Hangkan tupulos mat nga aglutloto, hangkan tupulos pay nga agdaldalos. Apay nga kunak nga di kanto pulos nga agluto, awan iti paggatang ta iti iluto ta. No apay nga bagak nga di ka nga aglaba, awan paggatang ta ti sabunta. Kunana. No apay nga bagak nga di kanto aglablaba, wano di kanto agdaldalos, baka awan tupay pagbalayan ta. Ajay ti kung kuna nga kasjay kakabsat. So if you want to be on fire or if you want to be ignited kuna dagiti sabsabali nga preachers kat, if you want to be on fire, you need to believe in the promises of God. Amo yung kakabsat, you will only understand the promise of God. Anyway, I will try to explain this to you later, promise. But if you will only believe kakabsat, the promise ni Apo Diyos kanya tayo, sobra nga ma-appreciate tayo kakabsat no kas ano ti kinadakkel iti Diyos tayo kano kas ano nga connected dagiti sasauna manipod Genesis ingana iti Revelation kakabsat. Ituloy tayo. But when the Holy Spirit comes upon you, you will be filled with power and you will be witnesses for me in Jerusalem, in all Judea, and in Samaria, and to the ends of the earth. Ibig sabihin, kakabsat, every Christian is commanded to be witnesses of Jesus. Agree? But remember, you can never become an effective witness of Jesus if you are not ignited through the power of the Holy Spirit. Yes, gagamitin ka, but not as effective as that. I will try to explain kakabsat kadagiti sumarsaronon pa nga adal tayo. Acts chapter 2 verses 1 to 4. On the day of Pentecost, all the Lord's followers were together in one place. Suddenly, there was a noise of heaven like sound of mighty wind. Ije sa bali nga translation kakabsat kunana sounds like thunder and mighty wind in the house where they were meeting. Then they saw what looked like fiery tongues moving in all directions, and a tongue came and settled in each person. There, the Holy Spirit took control of everyone, and they began speaking whatever languages the Spirit led them speak. Nyati magbagana dito'y kakabsat. Apay nga importante kanya da dito'y. Apay, mabalin nyo, pwede nyo ba akong tanungin kung bakit? Lakasan nyo naman, kasla pangit, di ba? Why the coming of the Holy Spirit was important with the 120 Christians? Because Jesus commanded them, stay here in Jerusalem. Huwag kayong aalis dahil meron akong ipapadala sa inyo. Apay nga importante kakabsat. Because these early Christians, hindi sila umalis. Gapuna ta amuda nga kari ni Apo DJ kanyada kakabsat. Amuda nga no ni Apo Diyos iti agsao, ni suna tinagbigay iti salita, tutuparin at tutuparin niya. Kaya pag sinabi ni Lord na ibibless kita, ibibless ka niya, anyaman ti ibagam, wala anyaman ti ibagbagana, aramidan ni Apo Diyos, itibiyag tayo, eten nga kakabsat. Kung kuna ni Apo Diyos nga iaangat kita, iaangat ka niya. Kung kuna ni Apo Diyos nga palalaguin ka niya, or payayamanin ka niya, payayamanin ka ng Lord, mga kapatid. So, during those times kakabsat, it was in the pit of suffering dagiti early Christians. Kangitingitan iti panakadusa, panakaparparigat dagiti Kristiyano, idi kakabsat, nga idi imbaga ni Apo Jesus kadakwada, ijay pinakasentro iti Jerusalem, where the temple was located. So no addaman makita dagiti Hudyo, idi kakabsat, nga tattao nga agdaydayaw kini Jesus Christ, sigurado patayenda. But when Jesus told them, just stay here, don't leave, I will send someone and who will come after me. It was very important of Jesus and the word of Jesus, and they never left
Haanda pulos nga pimanaw kakabsat because they believe it was a promise of Jesus Christ. Kaya datayo ay ayatan nga kakabsat, no ammo tayo nga salita ni Apo Diyos dayta at kung alam mong pangako ng Diyos niyan, wag mong bibitawan, panghawakan mo, wag mong bibitawan dahil tutuparin at tutuparin ng Panginoon sa buhay mo. Verse 4 kakabsat, while he was still with them, he said, "Don't leave Jerusalem, yet wait here, for the Father give you the Holy Spirit, just as I told you, He has promised to do." Karin ni Jesus Christ kakabsat. Tuloy tayo manen, verse 5 to 8. John baptized with water, but in few days, you will be baptized with the Holy Spirit. Although ni John idi kakabsat kat imbagbaganan, but it was in a descriptive form kakabsat. Inkut-kutar ni Juan dayto yan about iti baptism, but iti kayat dagiti tattao ngamin idi kakabsat, what the people wants to look at kakabsat ket it should be inscriptive. Talaga nga dapat nga sao nga naggapu iti ngiwat ti Dios nga maikitikit ije puso da. It was in inscriptive form iti kayat da kakabsat. So while the apostles were still with Jesus, they asked him, "Lord, are you now going to give Israelite own king again?" Jesus said, "You don't need to know the time of those events that only the Father controls, but the Holy Spirit will come upon you and give you power, and you will tell everyone about me in Jerusalem and Judea." So, amudan kakabsat. Anyat ibagbaga ni Apo Jesus ditoy, isudati ko na nga, sumunod lang kayo, maniwala lang kayo kung ano ang sinasabi ko, mapapasayo. Amen po ba? Empowerment of the Holy Spirit is only granted kakabsat kadagiti priest, prophets, kings, ije Old Testament. Gapuna tang masapul da dijay no aggugubat da or whenever they have a battle. Okay? Magragrant laeng deti ati nga makun ko nakakabsat kadagiti pari ministers, anapay kings, and prophets kakabsat gapuna ta masapol da iti digmaan. Isu nga DJ Hope kakabsat of the Spirit of God was upon David. Idi isu da iti makigubgubat kakabsat, they succeeded the battle. But when Jesus came, nagsabalin iti law. When no nagiba na ang law mga kapatid, it was not only promised to the kings, to the priests, to the prophets, to the ministers, to the pastors, and to the church leaders kakabsat. Ngam kunana nga kasjay, kunani Apo Jesus, "I will give to all who believe." To all who believe ay ayatan nga kakabsat. Ibibigay ko ang kapangyarihang ito sa sino mang mananampalataya at maniniwala. Kaya mga kapatid, if you are so eager to receive this power of God, He is able to grant His Holy Spirit to you. Amen po ba? And we should desire for it. Dapat kayat mo ti mapabilig, dapat kayat mo ti mapapigsa, dapat kayat mo ti umunag, wano lumago, dapat gusto mong lumalim. We should desire for the empowerment of the Holy Spirit. Last verse kakabsat, 1 Corinthians chapter 12, verse 13. Some of us are Jews and others are Gentiles. Some of us are slaves and others are free. But God's Spirit baptized each of us and made us part of the body of Christ. And we all share the same Spirit. Kitaan tayo kakabsat, nakalawlawag. But God's Spirit baptized each of us and made us part of the body of Christ. Nyat ibagbagana dito'y kakabsat, kitaan katandaanan nyo dito'y katagtukan ako na ayatan nga kakabsat. Regardless of your race, regardless no anya ka man, whether you are Jews or Gentiles, pinangakuhan ka ni Kristo ng kanyang kapangyarihan. At ito yung banal na Espiritu. Napudaw ka man, nangisit ka man, nalukmag ka man, nakutong ka man, ubing ka man, nataingan ka man, pinangakuhan ka ni Kristo ng kanyang banal na Espiritu. Ito yung kanyang kapangyarihan ay ayatan nga kakabsat. Nagadaw ka man ti Bible School when no saan, usaran na ka ni Apo Diyos, pinangakuhan ka ni Kristo ng kanyang kapangyarihan. Amen po ba? May sa amin nga the best nga palakpak para iti Apo ay ayatan nga kakabsat. Amen. So, ituloy kong tumanan dahito nga topic kakabsat, into no siyak tumanan iti agmensahe. Ituloy kong tuman dito yung bali mamin upat dito nga daras kakabsat kat iti panagsasaro no na iso nga. To be continued kakabsat kat ni Apo Diyos iti mang bendisyon iti biyag tumunggal may sakada tayo. Kat intayo nga iti panagkararag kat irekap tayo dito nga arami tayo iti apag bitlaeng kakabsat. Okay, intayo iti panagkararag.
agyaman kami apo kadagiti sa saom nga naipanayag manen iti daytoy nga gundaway. Ket naamuan mi apo nga iti tumunggal may sagayam kanyami ket adda iti inkarim. Ket maikan kami daytoy apo no tarigagayan mi, ikararag mi apo. Ket iti daytoy nga aldaw apo ket dawaten mi kadi nga isaganam kadi pay laeng dagiti biag mi, isaganam dagiti puso mi. Espiritu mi apo tapno iti kastain tuno umay dayta nga aldaw apo nga panangted mo daytoy kanyami. Ijay apo nga nakasagana kami. Ket usaran na kami to boldly apo. Tulungan na kami, bendisyonam dagiti kakabsat nga nakangeg kadagiti nga sasom apo. Kiti tultuloy mo met nga bendisyonan ida, tarabayan ida iti unos manen iti makalawas nga panagdalyasat iti daytoy nga lubong apo. Tulungan na kami nga kankanayon nga pagtakdaran dagiti sasaom. Agyaman kami ken kaagyaman kami. Dayjay na daklan nga ayat iti Ama, ti Anak ken ti Santo nga Espiritu. Dagitoy talo nga persona iti maymaysa nga Dios isuda kumayti kankanayon nga makikakadda kada tayo ita agpapan-awan patinggana dagiti mangayat ipukkaw da iti Amen. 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 Ket intayo nga rodon iti panagsanta Sena kakabsat no dati na isagana. Awan.